Keluhan saya waktu itu batuk hampir 1 tahun, tidak pernah sembuh. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Haris dari Banyuwangi. Keluhan saya waktu itu batuk hampir 1 tahun, tidak pernah sembuh. Saya ke dokter, bolak-balik tidak pernah menemukan kesembuhan. Tapi alhamdulillah saya dikenalkan ini oleh teman. Saya beli satu botol, saya coba, ternyata sekarang sudah berkurang. Dan anak saya juga batuk. Saya minum, anak saya masih umur 5 tahun. Alhamdulillah sudah ada perubahan, termasuk saya sekarang ini. Terima kasih, CT dahsyat luar biasa. Audio Jungle.